Etek ambo lah mati, nyo si Ketek tu namonyo. Ka kawin taun 63. Eh, 62, eh. 63 apo 62, lupo ambo tahu. Pokoknyo taun itulah. Etek ambo lah asik se. Mamapek kapalo siriah, tampuak siriah tu kan buliah tampuak dari batang. Datang anaknyo si Ketek ko, sabananyo cucu dinyo. "Tek, yo nak, agau kok balaki bisuak, Tek. Salasai paretongan jo urang ko, ah. Kok pai maanta siriah lai mah. Agau jan balaki ciek dak, balaki duo, balaki tigo, kok paralu kok balaki ampek." Gilo nak ko urang suruah balaki ampek. Nan ayah anak cieknyo sampai mati itu kahandak nah. Nan mato pitih ditambah, anak mato pitih batambah ko itu balaki ampek, balaki tigo namonyo, balaki duo. Ka manga inyo ko? Eh, barasiahlah pakarangan rumah ko, paga rancak-rancak, buek jo batu, tanam saladari jo bawang perai, tanam limau kuruih jo limau kapeh, tanam sagalo nan baguno di kau. Indak mambali ciek alah jo lai. Walaupun 50 rupiah sapakan ka mambali kau dulu. Kini 5.000 langkok sakali mandi dah. Iyo, lai mambali lo awak siko. Bareh tangan jo bareh ikua. Itu tandonyo urang padusi guno kanduang kini, dinyo bapakaian, sadang paralu guno kanduang. Sakadarnyo babaju kuruang, sakadarnyo basalendang rancak, alah. Padi garingnyo sabalik rumahnyo pi bakarak sadonyo, ndak ado ramuan nan tatanam. Ciek baru tambah rasaki tu. Kalau kini 10.000 tigo ari, sapakan lah 10.000, 5.000 tigo ari, sapakan 10.000. Ekonomi kreatif, kecek urang pariwisata jo Pemerindak kini ko, dimulai tu sajak dari rumah tanggo. Ado suduik rumah saketek taluang, buek kandang ayam agak ampek pintu, bainduak ayam lo agak salapan, anak baranak, induak baranak, batambah mato pitih ciek lai. Saindak-indaknyo sakik-sakik tangguang laki salamaik dunia ko, nan ka dimakan. Ndak ado pambali rokok laki, anta talua tujuah ka lapau dapek rokoknyo sabungkuih. Tako dak itu? Oh, hebat awak, ado jo pitih lai, ado jo kandang saketek lai, bali itiak ka tumbuah. Tambah talua itiak ciek lai. Itu nan salingka rumah sajo baru. Takah itu urang manasihi anaknyo balaki saisuak. Kok dah jadi kau kawin bisuak, Tek, jan balaki ciek, balaki duo, balaki tigo, iko paralu balaki ampek. Alun mananam pucuak paranci sabalik lai tu. Atau paranci patah tanam kat salaweh meja ko, jarak sasenti. Sakali sakian ari tu dipatahi sajo mambiaknyo. Ampuak diuwok sajo, diabuih sajo, diparaguan bawang ka ayam itu salasai dinyo. Makonyo iduik urang sisuak indak mangecek susah tu. Saseso-seso urang awak ko, nan tahu ambo ko, taun 63 jo 62 nyo. Tu nan paliang seso urang gaek awak seso. Baa sesonyo? Karano ganyang Irian Barat, ganyang Malaysia rabuik Irian Barat. Kalua kato Nasakom jo Usdek jo sagalo macam. Paneh 3 taun, a nan ditanam dak ado nan manjadi tu. Kalau wakatu itu tu, iyo agak susah urang awak saketek. Tapi samalang-malang untuang, ditabang pisang ka parak, pisang tambatu ka limo tandan. Pisang tambatu tu tujuah singkek satandan. Limo kateh dijua, nan duo singkek ka bawah, dak bajua, dak ka rumah, ka bawah, ka rumah, ka bawah, makan ciek. Takah itu jo taruih. Ari nan kaampek tu leak lai. Takuik ka leak, nyo cancang dek urang gaek awak. Nyo paraguan ka aia angek jo santan, nyo saka, jadi kolaknyo. Nyo rosok-karosok, dapek tu satekong bareh buluih, buek tu katan, nyo makan gambiun. Ijenyo sadonyo, induak-induak kini kalau ndak ado raiko, ndak ado sasa di rumahnyo, ndak lamak masaknyo. Itu tandonyo urang kini lah kurang raso nan dibao naiak, pareso nan dibao turun. Iyo ndak? Iyo lah kurang raso dibao naiak ko. Ambo bauji ko. Baa baujinyo? Ambo kawin 75. 3 bulan jalang kawin, baru sasek kecek urang rumah ambo, ambo sonsong sakali. Iyo. Ambo sonsong. Kecek adaik lamak di awak katuju di urang. Ambo sonsong bacakak. Iyo cakak muncuang, lain lago balam, kadang-kadang lago katitiran. Iyo bunyinyo lain, antaro balam jo katitiran kan bunyi. Lah sudah bamaaf-maafan, ari lah pukua 11.30. Lah mintak aia lah jo latak, lah mintak kopi lah salatak, mangarewok baru itu. Mintak dah. Iyo. Kanak lai lah. Batujuah nyo baliak kakak padusi tigo induak. Urang rumah ko tasabuik pandai mambuek samalado. Urang rumah ko adiak-adiak padusi tu ulun. Sayang. Ai, ayah baliak kakak. Ayo bueklah samalado, Tek lah, tangah ari ko lamak nak makan samalado mah, cek. Bueklah samalado. A nan ka lamak, batitiak aia patuah di siko, ambo manahan padihnyo, ayo nah. Iyo bana alah di siko angeknyo. Ruponyo nyo mambuek ndak ka lamak dinyo lai, nan salamo ko nyo mambuek bajejeh salero jo raso ka lamak dinyo. Tu mangko lamak di urang lain. Kutiko nyo lah bacaruik, sumpah iyo lah den tali haji. Antah-antah raso samalado. Macam caruik samalado. Hati-hati urang padusi. Itu dalam penelitian kami, baa mangko catering kadang-kadang lamak, kadang-kadang indak. Itu penelitian kami diukua jo adaik Minangkabau. Baa mangko ndak lamak catering, kutiko urang mamasan tangah 2000, awak katu nyo mangacau randang tangah 2000. Kali 15.000 sakotak, bara untuangnyo. Nan dipikianyo untuang dalam mangacau randang tu. Ndak lamak, ndak lamak dinyo katuju urang lai. Kutiko batuka pamikiran, rasonyo balain sakali. Tapi kalau lai jo ati, duit tu ko mangacau samba, mambuek gulai, pucuak jilatang gulai lah lamak dah. Ya, kalau jo ati jo parasaan. Nan piriang latak 1000 dicari Suharto tu kan iko, patangan. Pamunah racun ko. Kalau ndak picayo ibu-ibu ko, bisuak buek randang 2 kilo, nan sakilo randang mangacau santan jo tangan lansuang, nan sakilo randang kacau jo saluang tangan. Di kami bauji, Bundo, ndak sumbarang-sumbarang, salamak di awak katuju urang, limo piriang latak 1000 tu doh. Pasti lamak nan dikacaunyo jo tapak tangan mah. Nyo ampok-ampok so bumbu ko ka samba lamaknyo tu. Raso ndak ka jadi, saraso. Tapi nyo mangarajo jo iko ah. Ah, itu nan lamak di awak katuju di urang tu. Lah. Ditaruihan. Taruihan. Kalau ado nan tanyo, ko lah filosofi warna lah talampau, Pak. Ciek tingga lai nyo kalau ditarangnyo. Di ma dasarnyo, nan ciek lai, nan tarakhir setelah Singosari masuak kaluanyo falsafah nan awak baco di pangka tadi. Maso di Koto Pariangan, dulu di alam Minangkabau rajo batigo dek Dobaik. Suatu rajo dalam buah, kaduo rajo suku putuih, katigo rajo pagaruang. Jokok nyo rajo dalam buah mamacik adat jo limbago, simbolnyo sirah. Kok nyo rajo suku putuih mamacik buku kitab Allah, simbolnyo itam. Kok nyo rajo pagaruang, simbolnyo kuniang. Cadiak pandai namonyo. Tu nan tumbuah nan tigo sajarangan. Ndak do basangkuik-sangkuik marawa filosofinyo tu jo bandera Pucuk Budo. Tapi kalau basangkuik jo filosofi ilmu kebatinan sabalun Islam masuak, walaupun ado juo ciek jo duo ulun sanak awak nan mamakai sasudah Islam masuak, iyo tu. Oi si Mambang Kuniang, oi si Mambang Sirah, oi si Mambang Itam, nan diam di padang untuang, nan diam nampak padang buah. Nan manggapai ring kata. Ajo itu kajinyo dulu. Ambo sabalun nyo tompek endek kuandah kan itu lo kaji dulu. Mandi ajo sudah. Dah. A nan ka ditanyo lai? Ado nan ka ditanyo lai? Nyo nan rancak tu batanyo, ah, ciek. Agiah mik. Wo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Katik yang kami hormati, tadi kami menangkap dari pembicaraan Pak Katik, yaitunya Tungku Tigo Sajarangan. Nan Tungku Tigo Sajarangan tu, pangulu, ulama, dan seandainyo yang putuah ko di jalan sajo ciek lataknyo, katimbang gulai atau aia yang tatingga kan, iyo, dari Pak Katik. Iyo. Yang kami tanyo di sini ko, Pak Katik, setahu kami, berarti Pak Katik yang